rok norok bahai tongbai je ano support khainai rok no belai belai hambai chwng tini 1 tarik 6 mas 2023 oboni norok no special guti tai house tai normal guti norok no rinani thangui tongo norok jodi ani channel o kwtal wngui tongkha hwnkhe subscribe khai ridi tai bell icon o click khaiui support khaidi tai je support khainai rok no belai belai hambai hingkhe tai puilani simi paithak jora video no naina bagui koijao norok jodi puilani simi paithak jora video naiyakhe norok buji manglak hingkhe chwng aboni swkang thanai miyaforo ang norok no house rika vote painai chwng unsuccess wngkha hingkhe aboni pore o norok no ang rijak je one house ni guti rimani no ang actually 11 phainani kokya haifano norok no oro kwchar 11 phai rikha hingkhe abo কোনো ব্যাপারে waisa wuisu bahai nongo tamoni hingkhe miyaforo bedi no 11 phai rikha hingkhe miyaforo 11 phainani target sikrui haifano kogui rikha hingkhe tamo khainaiba kokroi je tini miyaforo loss ongnai rok norok tini norok thwngui naidi norok tini success wngmani hinui khakao hingkhe tini norok no ang puila rinai guti puilani guti wngkha de normal guti o norok ni bagui tongnai norok 92 29 85 58 24 42 repeat phainani chance tongo norok chajak khai play khaidi hingkhe 72 27 32 31 54 52 তারপরে 56 84 37 79 তারপরে 02 95 73 45 80 03 hingkhe obono fix o bisingo norok miyaforo je loss ongnai rok please 10 taka khai play khlai di hingkhe norok 10 taka khai play khlaikha hingkhe norok success ongnai norok ni je loss ongmani abo cover ongnai chajakha hingkhe norok o guti no play khaiui naidi oro 20-21 ta guti tongo aro no success ongnai hinui khakao hingkhe tini norok no important guti bo rinai je special guti hingkhe norok special guti no norok play khainai mano hingkhe ang oro koyekta house manjak o house ni bisingo norok no kaisa swbai rwbano 7 house kaisa manjakha hingkhe 7 house ni bisingo phaikha hingkhe khakao 71 72 74 77 tei 79 khakao o bisingo no phainai hinui hingkhe norok chajak khe play khlai di hingkhe tei kaisa haino mangkha chwng fourth house bo mangkha norok chajak khe play khai di fourth house ni bisingo norok play khlai di 41 42 43 তারপরে 45 তারপরে 48 hingkhe norok chajak hingkhe fix obono norok chajak hingkhe abono bo play khlai di hingkhe 9 house ni bisingo bo mangkha 91 chajak khe play khai di 92 bo chajak khe play khai di 94 bo chajak khe play khai di 97 bo play khai mano tai 98 bo play khai mano abono fix norok chajak hingkhe abono bo play khlai di hingkhe chwng haino hai last tabuk no rina thanai house ni
Hingke house ni bisingo norok ni house ni bising fainai norok tini salo 3 tai 8 house norok play khai mannai. Okay, norok sajak kangka 8 tai 3 house no play khai di je mia furo pass kai thungui loss ongnai rok tini 10 tiya khe play khai di norok ni success ongnai. Okay, tarpore norok no special guti rina thanai special guti rina ni swkang norok tak phano ani video no nai tongoi channel subscribe khai angka please subscribe khai rijak di tai norok salbrum notification manna bagui bell icon no bo click khai ridi khe chajai tongkha khe norok ni friends no bo share khaina tapuk di. Okay, norok like kaisa khaiui tano support khai di je support khai tongnai rok no belai belai no hambai belai belai no hambai. Okay, jeng tabuk norok no tabuk special guti norok sajak kangkai obono simi play khainai di tini ni sala obono no success ongnai hini ang khaka o. Okay, norok je mia furo loss ongnai rok bisi ta songdi 20 khai pan thungdi je special guti no hingke 20 rupees khai norok play khai mano. Okay, tamo hingke ekdom hit guti hini risnai kintu aswk hit ta thungdi norok o joni ni thungdi hingkai 32 important 34 tarpore 33 tarpore 35 tarpore 03 tarpore 85 hingkai o 6 ta number norok tini ni sala obono important o bisingo phainai hini khaka o norok obono bisi hit ta thungdi 20 rupees khai no norok play khai di norok success ongnai. Okay, norok jodi ani guti thungui success wngkha hingkai please comment khai sadi hingke je tini 5 tiya khai mia furo 5 tiya khai thungnai rok tini 10 tiya khai thungdi ar 10 tiya thungnai rok hingke 20 tiya khai thungdi. Okay, norok amaike thungkhe norok ni je loss wngmani abo cover wngui thanai hingke norok ni profit wngnai. Hingke norok profit wngkha hingkhe norok sai mannai je thik no hinui jodi tini salo norok jodi success wngkha hingkai khuna ni simi norok no guti phainani kisa letnai norok taita thungkodi ang je sumaio video upload khai afuru norok play khlai di tamoni hingke ani guti phainani afuru kisa letnai norok jodi tini ni salo success maya hingkai ang norok no guti rinai ar jodi success wngkha hingkai next time no guti rigwlak hingkai bofru guti norok no rino abo norok manna bagui bell icon no click khai tondi hingkhe norok no ang guti ri manai tini ni bagui aswk no belai belai hambai.